l'idée de Dieu. Heureux l'œil éclairé de ce jour sans nuage, qui partout ici-bas le contemple et le lit. Heureux le cœur épris de cette grande image, toujours vide et trompé si Dieu ne le remplit. Ah, pour celui-là seule la nature et son ombre. En vain le temps se voile et recule les cieux. Le ciel n'a point d'abîme et le temps point de nombre qui le cache à ses yeux. Pour qui ne l'y voit pas tout est nuit et mystère, cet alphabet de jeu dans le ciel répandu, est semblable pour eux à ces 20 caractères, dont le sens, si l'on dans les temps s'est perdu. Le savant sous ses mains lui retourne et les brise, et dit, ce n'est qu'un jeu d'un art capricieux, et 100 fois en tombant ces lettres qu'il méprise, d'elles-mêmes ont écrit le nom mystérieux. Mais cette langue, en vain par les temps égarés, se lit hier comme aujourd'hui, car elle n'a qu'un nom sous sa lettre sacrée, lui seul, lui partout, toujours lui. Qu'il est doux pour l'âme qui pense et flotte dans l'immensité, entre le doute et l'espérance, la lumière et l'obscurité, de voir cette idée éternelle luire sans cesse au-dessus d'elle, comme une étoile au feu constant, la consoler sous ses nuages et lui montrer les deux rivages blanchis de l'écume du temps. En vain les vagues des années roulent dans leur flux et reflux, les croyances abandonnées et les empires révolus. En vain l'opinion qui lutte, dans son triomphe ou dans sa chute, entraîne un monde à son déclin. Elle brille sur sa ruine, et l'histoire qu'elle illumine ravit son mystère au destin. Elle est la science du sage, elle est la foi de la vertu, le soutien du faible et le gage pour qui le juste a combattu. En elle, la vie a son juge, et l'infortune son refuge, et la douleur se réjouit. Unique clé du grand mystère, ôtez cette idée à la terre, et la raison s'évanouit. Cependant le monde, qu'oublie l'âme absorbée en son auteur, accuse sa foi de folie, et lui reproche son bonheur, pareil à l'oiseau des ténèbres, qui, charmé des lueurs funèbres, reproche à l'oiseau du matin de croire au jour qui vient d'éclore et de planer devant l'aurore, enivré du rayon divin. Mais qu'importe à l'âme qui inonde ce jour que rien ne peut voiler, elle laisse rouler le monde sans l'entendre et sans s'y mêler. Telle une perle de rosée que fait jaillir l'onde brisée sur des rochers retentissants, qui sèche pure et virginale, et seul dans les cieux s'exhale avec la lumière et l'encens.